G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ taˍ k'ai k'oˆ a ve mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve hawˉ lo chehˇ tuˬ ve teˇ maw a yeˆ uiˍ jaˇ. Shiˍ taˍ ve htaꞈ te cawˇ ve tehꞈ shiˍ a, daꞈ ve htaꞈ shiˍ a leh maˇ te ve k'o kaꞈ venˇbaˆ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh bon lawˬ cawˇ a kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ zuhꞈ chehˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, bon kaꞈ maˇ lawˬ a, liꞈ bvuhꞈ maˇ g'aw a leh awˬ kaꞈ caˇ k'awꞈ caˇ k'ai k'o, oˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ suhˉ pehˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ maˇ suhˉ pehˍ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ suhˉ pehˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Shawˉ kaꞈ awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ dawˇ paw laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ paw yaˇ miˇ yaꞈ nyi nehˬ bon tu leh bon lawˬ mehˍ k'oˆ leh, nawˬ maˇ k'awꞈ tu, maˇ k'awꞈ bon, maˇ k'awꞈ lawˬ k'o, oˇ teˇ pawˆ kaꞈ shawˉ kaꞈ awˬ ha hpu G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ naˍ leh awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha, awˬ ha hpu G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ te luˬ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ ne. Hk'e k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ na yuˬ piˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o awˬ ha hpu ve aˬ miˍ chi nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ nawˬ tiˇ pehˍ ve hk'e le hpehꞈ, shu tiˇ pehˍ ve maˇ heˆ, nawˬ tiˇ pehˍ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a yeˇ maˇ yuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a yeˇ maˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Chi awˬ co ha hpawˇ lo kanˉ te ve teˇ ceuˬ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ yaw piˇ ve, k'a muiˬ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, co ha hpawˇ ve kanˉ, co ha hpawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw awˬ hk'aw lo, awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ maˇ shiˉ pehˍ leh, awˬ ha hpu ha lehˬ leh, awˬ ha hpu ve aˬ miˍ kaꞈ leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ maˇ la leh, awˬ leh meuˇ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ teˇ nyiˇ cawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ ce. Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ la ve, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ la ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ taˇ shawˍ taˇ chiˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, puiˉ ve hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve hk'e le, oˇ ve htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha kanˉ htaꞈ g'a te ve mehˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ taˍ laˍ taˍ aˬ htoꞈ ma piˇ a le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o taˇ ve loˍ ve laˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shu awˬ g'aˇ piˇ ve laˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ te ve laˇ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve laˇ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ ve loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a te cawˇ ve mehˍ. Shaˍ laꞈ kaꞈ g'a te ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ kaꞈ g'a te cawˇ ve, ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ kaꞈ g'a taˇ cawˇ ve, bon kawˇ kaꞈ g'a taˇ cawˇ ve, missionary shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a taˇ cawˇ ve, taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le g'a taˇ ve yoˬ mehˍ le. Hpu taˇ chi taˇ taˇ ve chi teˇ maˬ awˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo a yeˇ yuˬ ve hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, chi hk'e te ve teˇ ceuˬ k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ leh, awˬ ha hpu ve aˬ miˍ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ toꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve hpawˇ tawˆ e tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ ve hpawˇ tawˆ e tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ na e ve kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ hk'aw na e puiˉ a. Hk'aˬ hk'e te leh hpu shi ca g'a ve leh naˍ, oˇ, cehˬ hk'awꞈ heh ngeuˇ muiˬ a ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw hpu kaꞈ yehˇ maˇ peuˬ sheˍ, caˇ pfuhˇ dawˬ pfuhˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ puiˉ a k'oˆ ve, caˇ pfuhˇ dawˬ pfuhˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ puiˉ a. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ chi awˬ jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ g'aꞈ dawˆ pehˍ a leh, oˇ, venˇ yehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ geh ca hpaw chehˇ leh, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ chi awˬ meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ faˍ ve awˬ ciˉ awˬ yaˇ kaꞈ fe ve law ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ ve awˬ ciˉ awˬ yaˇ kaꞈ cawˇ ve pa taw, zuhꞈ meuꞈ ehˉ teˇ diˬ chiˇ leh a leh awˬ e awˬ yaˇ suh tuˬ te chehˇ a ve law ceˇ. Hk'e te leh, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, nawˬ ve iˉ mvuhˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo k'ehˉ nyi zuhꞈ meuꞈ teˇ diˬ yuˬ leh ngaˬ htaꞈ ca laˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ e awˬ yaˇ maˇ ca haˆ ve, caˉ k'o teˇ geh caˉ leh suh tuˬ te ve, hkaoˍmonˇ ehˉ teˇ diˬ zuhꞈ meuꞈ zuhꞈ meuˇ hawˆ tehˬ ve chaw, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ ca caˍ piˇ a ve pa taw, naˍ manˇ kaꞈ maˇ peuˬ leh zuhꞈ diˬ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ca k'ehˉ ca ca hkaˆ keu a kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a hkaˆ caˇ g'a ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ca hkaˆ caˇ kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ ve, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a geh G'uiˬsha mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ tawˍ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teh ve awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ pon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Shehˆ ma teˇ ma daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ shiˉ pehˍ ve chi awˬ, mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve, mawꞈ k'aw tawˇ yaw, mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e te mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ shiˉ pehˍ g'a le k'oˆ k'o, mawꞈ k'aw yaw gaˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ ca k'oˆ keu ca yaw keu leh awˬ leh meuˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ chiˇ mvuh leh teˇ hpawˇ k'awꞈ chi tuˉ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ k'o nyiˇ hpawˇ yaꞈ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ k'ai ve chi hk'e ve kanˉ kaꞈ, mawꞈ k'aw te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ shiˉ pehˍ puiˉ la ve yoˬ ceˇ. K'awꞈ caˉ leh k'ai sha awˇ maˬ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ chaw liˇ vaˇ liˇ chi Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ shiˉ pehˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw liˇ vaˇ liˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ a laˇ k'o, cehˬ dawˆ bon dawˆ leh k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve maˇ heˆ leh, cehˬ dawˆ bon dawˆ leh k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ yoˬ le. Lawˇ kiˍ yaˇ geh kaꞈ teˇ geh k'aˬ hk'eˆ ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ cehˬ teh a leh, vaꞈ oˉ k'oˍ teh a leh, vaꞈ shaˍ hpeh tsuhˇ a leh, awˬ hpfuhꞈ teh a taˍ leh, liꞈ k'o nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hkaˆ teh leh k'awꞈ hpeh tsuhˇ a leh, a kuiˉ cehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ chuˇ a taˍ leh awˬ hk'e, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ bon yaˇ kaꞈ teˇ geh pawehˇ hk'awꞈ te daꞈ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ shiˉ pehˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ. Chi hk'e Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpaw taˍ ve chi awˬ hk'aw lo chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ suhˉ g'uiˬ hk'a meh a laˇ leh k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ awˉ lawˉ caˍ piˇ k'oˆ ve law le. Awˬ pa awˬ e htaꞈ awˉ lawˉ caˍ maˇ caˍ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ heuˆ k'oˆ ve law le. Laˇ huˍ chi hk'e te maˍ chehˇ ve mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e te maˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'o, awˬ uˉ ma ve taˇ tuˬ chi bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai k'oˆ ve law. Paw hkuˇ htaꞈ ca taˇ piˇ k'oˆ ve law. G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca piˇ k'oˆ ve law. Awˬ pa awˬ e geh yuˬ k'ai maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e geh chaw naˍ baꞈ nyiˇ yoˬ, naˍ baꞈ shehˆ, naˍ baꞈ awˇ yoˬ. G'uiˬsha awˬ naˍ baꞈ teˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw awˬ pa awˬ e htaꞈ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha awˬ naˍ baꞈ nyiˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ ve maˇ heˆ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ, chaw liˇ vaˇ liˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ shiˉ pehˍ la ve mehˍ. G'uiˬsha awˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ mehˍ laˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai shaˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a te yaꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ ka naˆ 30 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 30 htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4 maˬ ka naˆ 30, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a geh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ tcuhˉ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve te tawˆ la ve te liˇ te hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi Awˬ ha hpu htaꞈ shiˉ pehˍ g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ, beuꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ, hk'aw puiˉ ve teˇ ceuˬ, hkeu puiˉ ve teˇ ceuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve teˇ ceuˬ, venˇbaˆ maˇ hpehˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ, haˉ chaw haˉ paˆ te yaꞈ ve teˇ hpaˍ, Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ shiˉ pehˍ ve yoˬ. K'awꞈ g'awˇ nyi shaˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 4 maˬ kaˉ naˉ 17 leh 19 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ te ve hk'e nawˬ hui taˇ k'awꞈ te. Yawˇ hui dawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, nyi ma heh leh teꞈ chiˉ maˇ shiˍ puiˉ, maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ k'ai leh, G'uiˬsha ve teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Yawˇ hui lehˬ, yaꞈ taw puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, chaꞈ chiˆ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te gaˇ jaˇ ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te tuˬ, yawˇ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ oˇ hk'e g'a henˇ taˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, nawˬ hui yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a henˇ taˍ ve k'o, haiˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a henˇ taˍ ve maˇ heˆ. Hk'e yoˬ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˉ ehˉ 3 te leh awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ leh shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve chi teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ ve ceh kaꞈ taˇ te. Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˇ keunˍ ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ leh, baˆ daꞈ g'uiˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui k'oˆ maˇ keunˍ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw-oˬ. Awˬ lawn k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw leh, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui g'a hui g'a teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ te ve a k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ sheˍ. Tawˇ ceh kaꞈ taˇ k'aoˍ daꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Baˆ daꞈ g'uiˇ daꞈ ve, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˇ awˬ lawn chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve, teˇ geh zuhꞈ ve awˬ lawn, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ lawn chi hk'e ve k'oˆ geuˆ gaˇ ve chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ loˬ yaꞈ nyi taˍ leh le, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ daꞈ loˬ. Ha piˇ caˇ tcuh a ve awˬ hawˉ ve awˬ lawn htaꞈ taˇ k'oˆ daꞈ ce laˇ awˬ pon te leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ka tiꞈ shaˉ caˆ te leh heuˆ daꞈ taˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve oˇ ve teˇ maˬ te k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ e laˇ. Oˇ ve awˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve daꞈ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la tuˬ ve oˇ ve awˬ maˇ heˆ a. Oˇ ve awˬ daꞈ chehˇ a ve mehˍ e laˇ. Hk'e k'o, chaw kaꞈ chi awˬ le, heˍ puiˉ ve, beuꞈ puiˉ ve, heˍ puiˉ ve, beuꞈ puiˉ ve, hk'awˇ puiˉ ve, hkeu puiˉ ve, hkeu hk'a puiˉ ve, shu aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ puiˉ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te yaꞈ puiˉ ve, chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ shiˉ pehˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui ca te law k'o, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o gu k'ai leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai sheˍ, chiˇ aꞈ k'ai sheˍ, yonˍ piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ piˇ sheˍ. A menˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'a biˇ g'awˬ shehˍ yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve dawˇ ve htaꞈ teˇ ceuˬ le le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chiˇ aꞈ ve yoˬ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hpehˇ hk'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh huˉ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ